Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peureulèe kaya. Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peureulèe rumah tangga. Neubi, ya Allah, lôn nyoe cukôp keuwalahan, lôn ata nyoe ubit. Neupeurayeuk, ya Allah. Meugeuterimong tu doa, leupah raya peunoh bot. Peunoh bot. Ikheun lé awak nyan dua, "Hai, peue kapeugah buet ka meudoa nyoe leupah raya rhot u yup." Kayue meudoa lom, ka aku meudoa. Lam buleuen puasa nyoe na saboh malam nyang sangat istimewa. Peue malam? Malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar nyan geukadar lé Allah, meunyoe peue nyang tameulakèe geubi lé Allah. Tameulakèe geubi lé Allah. Cuma tadum sagai meumeumpok. Man teuh geupeugah-peugah nèk Tuhan, na nyang geupeugah keureuek ie. Na nyang peugah bak kayèe dikuyup. Teuma nyang geupeugah lam kitab, salah saboh tanda malam seupi. Meunyoe na bak surah gampông nyan le asèe, hana asèe, hana seumeubonggong, nyan peutanda Lailatul Qadar. Nyang keujeuet ka na aneuk muda lhèe cit, sabe aneuk muda bangai lhèe hôi jak. Aneuk muda lhèe jih kok bangai-bangai. Jak beuet bak sidroe gurèe. Gurèe geupeugah teuk tanda-tanda meunyoe kadar ie kreueh. Hai jak beuet mingguan lagèe malam nyoe tadi. Ya. Nyan teuh, oh, rupanya meunyoe Lailatul Qadar tameulakèe barangkapeue geubi tanda ie kreueh. Keubeutulan lé aneuk muda nyoe beudôh jak u laôt ban lhèe. Hah? Teungoh lam puasa, hai aneuk muda bangai, hôi laén tugaih jih. Ikeu ingat ku tajak u laôt lam buleuen puasa. Hai mangat tamikangkot lam puasa na. Cok bot mi jak u laôt. Jak u laôt ban lhèe. Jak ban lhèe keudeh u laôt, jak mitangkot paih teungoh tarawèh. Jipike nyoe teuk hana peue laén, na apa-apa. Nyang bawa tarawèh ka ék keunan lam nyaréng. Troh keudeh bak teungoh laôt, ikayôh-kayôh peurahô. Meuteudang teuk peurahô. Teudang peurahô han jak lé kiri kanan. Mai kayôh ka han lé, karab patah sayeuep. Han lé, ikheun bangai, keujeuet meunoe nyoe. Ijaweueb lé ngon lam kawan, hana teuingat surah malam nyan, Malai Latha bak kupi nanggroe. Malai Lailatul Qadar. Geupeugah nyoe Malai Lailatul Qadar, ie kreueh, oh, ka beutôi, ka beutôi. Mang kiban, kan tameudoa ngat geuteurimong. Rupanya keuseumpatan eumah hai tajak u laôt lé. Meudoa mandum. Meudoa teuh nyang carông-carông, "Ya Allah, ya Tuhanku, berikan, ya Allah, untukku, ya Allah, kekayaan, selamatkan iman kami, ya Allah. Neubi, ya Allah, lôn meumakmu, lôn beureukat umu, beureukat rezeki, beuseuhat badan." Imeudoa lé ikeue. Lé nyang lumbôi dua meunan cit. "Ya Allah, ya Tuhanku, berikan mudah rezeki untukku. Ya Allah, beri kekayaan untukku, selamatkan imanku." Imeudoa. Nyang bangai lam kawan tahôi ureueng carông meudoa. Hah? Itahôi kalon, awak nyoe ka meudoa, hana peue-peue meudoa. Iteugor lé awak nyoe nyang ka lheueh meudoa. Hai bangai hai, nyoe geuteurimong doa, ka meudoa aju. Kiban meudoa aju, lagèe kamoe meudoa. Ilôn hana peureulèe keu kah kaya, kana kueh meunasah. Hai ka meudoa meurumpok peurumoh tari, hana peureulèe han jeunam kawin. Hai ka meudoa beukaya, hana peureulèe kaya ilôn. Ka meudoa aju, peue bangai ka, ka meudoa aju. Putra nyang hana ka meudoa beuna. Ingat sagai bangai nyan. Ingat jih nyang na, na. Cangkalo yue beuet bacut. Beuna lé yue beuet sangèe jih. Ijingeuk keunoe u yup, oh, nyang na kukureueng irop ata nyoe. Nyan sagai nyang na ubit laén raya mandum. Hai kaya mandum jih. Ka keuh hai pike lé aneuk bangai nyoe, meunoe iboh jaroe teulam peurahô. Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peureulèe kaya. Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peureulèe rumah tangga. Neubi, ya Allah, lôn nyoe cukôp keuwalahan, lôn ata nyoe ubit. Neupeurayeuk, ya Allah. Meugeuteurimong tu doa, leupah raya peunoh bot. Peunoh bot. Ikheun lé awak nyoe dua, "Hai, peue kapeugah buet ka meudoa nyoe leupah raya rhot u yup?" Kayue meudoa lom, ka aku meudoa. Nyoe hana pat taduek ka peunoh ngon taka. Mang kiban mang ka leupah meudoa, ka leubeh dosi doa. Hana beutôi nyoe. Nyoe ka peunoh hana mungken lé taba. Iban tameudoa yoh hon tagiduek ka taka. Meudoa bak bagah bubut. Nyoe meunyoe teukeudi hana dikadar daleh ka. Meudoa dalam, "Ya Allah, Tuhanku, rupanya hai teurimong lé awak nyoe. Ya Allah, kecilkan barangku, ya Allah. Jangan terlampau besar." Ah, bubut lom rupanya, mantong geuteurimong. Pakon mantong watée Lailatul Qadar. Andai kata han geuhana Lailatul Qadar, ka peunoh gok. Pakon nyang peugah nyang intisari putra geupeugah, apapun geutanyoe tameudoa bak Lailatul Qadar, geuteurimong lé Allah, teumasok geupeugah tanyoe. Maka lé geutanyoe Bapak Ibu sekalian, lam buleuen malam Lailatul Qadar nyoe geutanyoe pemuda-pemuda nyoe isi Ramadan untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Mudah-mudahan tarumpok, tameudoa lagée apa yang taharapkan. Meurumpok tanyoe, tapi bék talum-lum tau. Ban 30 malam tasiapkan diri, bék talum nyang ganjé-ganjé. Bak 7 geujak tiga, bak 13 geujak tiga. 27 lé tiga, tiga ngon buya keuet. Beuet geujak meuteraweh. Meurumpok malam Qadar, geujak lum-lum tok. Persis lagée ureuëng jak lum pancuri malam meugang. Geulum pancuri bék rumpok cu leumo gobnyan. Geulum siat geujak ba sentée. Nyan awai troh pancuri ngon tanyoe. Diban cit bék taéh talum sabe. Nyan meurumpok pancuri. Maka malam puasa nyoe, Bu, persiapkan diri.